हिस्ट्री के सबसे फेमस लोगों का असली आवाज जिसे आप पहली बार सुनोगे। सबसे पहले हमारे बापूजी महात्मा गांधी, जिसका आवाज कुछ ऐसा था। Whatever the result of the mission that brought me to London. नेक्स्ट है माइकल जैक्सन, जिसका आवाज कुछ ऐसा था। Especially in today's technological and media advanced society, the attention and fortune showered. नेक्स्ट स्वामी विवेकानंद जी, जिसका आवाज कुछ ऐसा था। Sisters and brothers of America, to the warm and cordial welcome. नेक्स्ट है अल्बर्ट आइंस्टीन, जिसका आवाज कुछ ऐसा था। Small amount of mass may be converted into a very large amount of energy. और लास्ट में आता है मेरा सबसे फेवरेट भारतीय संविधान के जनक डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जिसका आवाज कुछ ऐसा था। The future constitution of India. I do not know what is the intention of the mover of the resolution.